Need jalgratad siin lähevad pühapäeval müüki. Ja Glenn, kes on nende rataste eest hoolitsenud, on need teinud täiesti sõidukorda. Pääskülas tegutseb Glenn Green juba aastaid vanade, õigemini kasutatud ratastega. Ta ütleb, et hea ja hästi korda tehtud ratas peab vastu inimese eluaja. Ja edasi on nad saanud siis täis hoolduse. Kõik jalgratad on lahti võetud. Kõik katkised detailid on vahetatud, on korralikult määritud, kokku pandud ja reguleeritud uuele kasutajale kasutuskõlb. Kõik rattad on erineva hinnaga, alustades laste jalgratastest, mis on seal 150 euro juures ja lõpetades juba päris profiratastega, mis on teisel ringil on kuskil 400-500 juures. Et kogu see vahemik on hinnaga täidetud. Pühapäevasele rattalaadale toob Glenn umbes 20 korda tehtud ratast. Nendele annab ta ka garantii. Rattalaad toimub Kalamaja ja Kopli piiril Arsenali keskuse parklas. Ja tegelikult ei peaks heituma ka sellest, et kui ei ole nüüd kuhugi teada antud, et võib vabalt tulla pühapäeval kohale, rattale hinna külge panna ja läheb müügiks. Kindlasti on kohal ka ettevõtted, kes pakuvad remonti ja hooldust. Nii et kui ostate sealt ratta, saab kohe koha peal üle vaadata. Ma tean, et on Kalamaja rattapood ja Velomarket, kes kindlasti seal koha peal ka juba pakuvad seda, et vaatavad ratta üle. Arsenali keskus aitab laata korraldada, andes selle tarbeks oma tööstuse tänavapoolse parkla tasuta kasutada. Seepärast ei pea ka müüjad ega ostjad midagi maksma ja laadale võivad tulla ka üksikisikud oma kaherattalist müüma.